tongmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Promotion ni mungwi haino hai haphangni sebokrokno thokaimani da kwlaikha haste haphang. Supreme Court ni SLP tongmani yagulobo promotion manjak ad hoc sebokrokno regular promotion ni financial benefit rwjaknani saklaimung rwkha haste cabinet. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha montri Sushanta Chowdhury. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi 157 lukurok yapharjakha offer letters. A salo borokni yago offer letter yapharwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kok kisalo lahar patimung kwlai thwikha khoroksa sikla, thwinaini mung Abul Kalam, patimung Donpur amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Kok kisal horo Kailashaharni Tilokpur amchaio kainwi air gun no khobwi khorokbrwi borokno romwi narwkha amchaini lukurok. Paithago borokno romwi swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Mask tei helmet thubui phaiwi Khumulwng PTI College ni bwrwi rwngsrwngnairokno romphre sokphre khlaimani logi logi degar sunani chaitokha khoroktham siklarok. Patimungni yagulo Radhapur thanao khlaijakha FIR. Laithanai kisijak sal swkang Jibon Das mungwi khoroksa borokni mankwthwi khachijak manmani patimungno twiwi CID investigation sanwi lahar kasulaikha Thakurbari amchaini lukurok. Khoroksa umor kasuya sikilino kidnapping khlaimani patimungo arrest khlaijakha khoroknwi. Tangsalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Promotion ni mungwi haino hai haphangni sebokrokno thokaimani da kwlaikha haste haphang. Supreme Court ni SLP tongmani yagulo bo promotion manjak ad hoc sebokrokno regular promotion ni financial benefit rwjaknani saklaimung rwkha haste cabinet. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha montri Sushanta Chowdhury. Hasteni sebok khlainairokni promotion no tei yaksi haphangni jorao koksilchamung kasamani. Aboni yagulo hasteni sebok khlainairokni promotion bathagwi thangmani bisi kolokma jora romwi o jwngjal tei pailiya. Paithago 2021 bisio hasteni sebok khlainairokno ad hoc basis o regular khlainani saklaimung rwmani haste haphang. Aboni yagulo 2025 bisini June tal jora 13,082 sebok khlainairokno khlaijakha regular. Phiyaba o ad hoc basis o regular khlaijakmani beramo nukjakha kwtal jwngjal. O jwngjalno sokomornani sanmung tisakha ad hoc basis o promotion mannai sebokrok. Paithago sebok khlainairokni sanmungno borom rwui High Court ni retired judge Arindam Lut no twi khlaijakha kaisa committee. A committee ni report manmani yagulo tangsalni cabinet meeting o uansukmung naharjakha ad hoc basis o promotion mannai sebokrokno regular promotion ni scale o rang puisa rwjaknani. Tangsalo secretariat o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha montri Sushanta Chowdhury. যেটা হচ্ছে ত্রিপুরা রাজ্যের কর্মচারীদের সঙ্গে যুক্ত। আপনারা জানেন যে 2021 সালে কর্মচারীদের প্রমোশন নিয়ে রাজ্য সরকারের একটা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছিল যে ad hoc one time promotion তাদেরকে প্রদান করা হয়েছিল, কারণ সুপ্রিম কোর্টে রাজ্য সরকারের তরফ থেকে দায়ের করা আগের সরকারের সময় একটা মামলা চলছে এখন পর্যন্ত, যাকে আমরা এসএলপি বলি, special leave petition, promotion সংক্রান্ত বিষয় নিয়ে। তো স্বাভাবিকভাবেই যেহেতু sub judice matter supreme কোর্টে রয়েছে, তাই আমাদের সরকার গঠন হওয়ার পর 2021 সালে ad hoc promotion, one time promotion বিভিন্ন কর্মচারীদেরকে প্রদান করা হয় এবং এতে করে প্রায় 13,082 জনের উপর কর্মচারী বিভিন্ন লেভেলে জুন মাস পর্যন্ত ad hoc promotion তারা গ্রহণ করেছে। কিন্তু আমরা দেখতে পেয়েছি সরকার বা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যেটা উপলব্ধি করতে পেরেছেন যে এই কর্মচারীরা যারা সরকারের বিভিন্ন পলিসিকে বাস্তবে পরিণত করতে, ইমপ্লিমেন্ট করতে একটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করে থাকে এবং রাজ্যের উন্নয়নে এই কর্মচারীদের একটা বিশেষ ভূমিকা আমরা পরিলক্ষিত করি বা বরাবরই তারা আন্তরিকভাবে কাজ করে। এই ad hoc promotion নিয়ে তাদের মধ্যে একটা দাবি ছিল, কারণ যারা ad hoc promotion one time পেয়েছে এবং পরবর্তী সময় দেখা গেছে যে তারা রিটায়ারমেন্টে গেছে, রিটায়ারমেন্টে গিয়ে তারা লাস্ট যে পজিশনে থেকে প্রমোশন নিয়ে যে পজিশন থেকে তারা রিটায়ারমেন্টে গেছে, তারা ওই লাস্ট পজিশনের ফিনান্সিয়াল বেনিফিট পাচ্ছিল না। অর্থাৎ ধরুন আমি কোনো দপ্তরে ডেপুটি ডিরেক্টর, আমি ডেপুটি ডিরেক্টর থেকে প্রমোশন নিয়ে জয়েন্ট ডিরেক্টর হলাম, ad hoc promotion নিয়ে 2021 সালে। জয়েন্ট ডিরেক্টর হওয়ার পর আমি 2022 বা 23 সালে আমি রিটায়ারমেন্টে চলে গেলাম। আমি রিটায়ারমেন্টে যাওয়ার পর আমি কিন্তু জয়েন্ট ডিরেক্টরের ফিনান্সিয়াল বেনিফিট পাবো না। আমি ওই ডেপুটি ডিরেক্টরে যে ছিলাম, যে সাবস্ট্যান্টিভ পোস্ট যাকে বলা হয়, ওই পোস্টে যে ফিনান্সিয়াল বেনিফিট আমি রিটায়ারমেন্টের পর সেটাই আমি পাবো। অর্থাৎ প্রমোশন নিয়ে আমি যে পজিশনে উন্নীত হয়েছি রিটায়ারমেন্টে যাওয়ার পর সেই পজিশনের ফিনান্সিয়াল বেনিফিট আমি পাবো না, অর্থাৎ কর্মচারীরা পাচ্ছিল না। তো এমন প্রত্যেক দপ্তরে প্রত্যেক লেভেলের কর্মচারীরা যারা one time promotion নিয়েছেন, ad hoc promotion, যারা রিটায়ারমেন্টে চলে গেছেন, তারা ফিনান্সিয়াল বেনিফিট থেকে বঞ্চিত হচ্ছিলেন। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বা আমাদের ক্যাবিনেট সরকার যত্ন সহকারে সে বিষয়টা নিয়ে আলোচনা করেছে এবং মাননীয় হাইকোর্টের রিটায়ার্ড জাস্টিস অরিন্দম লোধকে দিয়ে একটা কমিটি বানানো হয়। ওনার রিকমেন্ডেশন চাওয়া হয়েছে যে বিষয়টা নিয়ে কি করা যেতে পারে, যেহেতু আইনি কিছু জটিলতা রয়েছে। তখন অরিন্দম লোধ সাহেব ওনার রিকমেন্ডেশন প্রদান করেছেন এবং আজকের ক্যাবিনেটে সেটা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে যে 2021 সালে যে ad hoc promotion চালু হয়েছিল, তাদেরকে, যারা রিটায়ারমেন্টে গেছে বা অ্যাডহক প্রমোশনের বেনিফিট নিয়েছে, সমস্ত অংশের কর্মচারীদের প্রমোশনকে ট্রিট করা হবে রেগুলার হিসাবে। অর্থাৎ সমস্ত অংশের কর্মচারীরা, এই যে 13,082 আমি বললাম যে সংখ্যাটা, গত জুন মাসের 30 তারিখ পর্যন্ত যা ফিগার, যে ad hoc promotion তারা নিয়েছে, সমস্ত অংশের কর্মচারীরা যারা ad hoc promotion নিয়েছে, প্রত্যেকের প্রমোশনটাকে অ্যাডহক না রেখে সেটাকে রেগুলার হিসেবে ট্রিট করা হবে, but subject to the outcome of SLP। অর্থাৎ সুপ্রিম কোর্টে যে কেসটা চলছে, supreme court judgement কি দেবে সেটার আউটকামের উপর নির্ভর করবে। রাজ্য সরকার সিদ্ধান্ত নিয়েছে, এখন সুপ্রিম কোর্ট যদি পজিটিভ ভাবে বলে তবে পজিটিভ হবে, সুপ্রিম কোর্ট যদি নেগেটিভ ভাবে বলে সেটা নেগেটিভ হবে, কারণ সুপ্রিম কোর্টের উপর রাজ্য সরকার নয়, সুপ্রিম কোর্টকে সেই সিদ্ধান্ত জানাতে হবে। কিন্তু রাজ্য সরকার 21 সালে একটা সিদ্ধান্ত নিয়েছিল অ্যাডহকে, তাতে রিটায়ারমেন্টে যাওয়ার পর ফিনান্সিয়াল বেনিফিট থেকে বঞ্চিত হচ্ছিল কর্মচারী বন্ধুরা। আজকে দীর্ঘদিন বাদে আমরা দেখতে পেয়েছি কর্মচারীদের মধ্যে একটা দাবি ছিল যে আমাদেরকে অ্যাডহক দেওয়া হয়েছে, প্রমোশন দেওয়া হয়েছে, কিন্তু আমরা ফিনান্সিয়াল কোনো বেনিফিট পাচ্ছি না। আমরা রিটায়ারমেন্টে যখন যাচ্ছি তখন আমরা যে পজিশন থেকে আমরা উন্নীত হয়েছি, ডেপুটি ডিরেক্টর থেকে জয়েন্ট ডিরেক্টর হলাম, কিন্তু জয়েন্ট ডিরেক্টরের কোনো বেনিফিট পাচ্ছি না, আমি ডেপুটি ডিরেক্টরের বেনিফিট পাচ্ছি। এখন থেকে ওই সমস্ত ad hoc promotion যারা বেনিফিটেড হয়েছেন, অ্যাভেল করেছেন, তাদের সেই সমস্ত প্রমোশনগুলো রেগুলার হিসেবে ট্রিট করা হবে, subject to the outcome of SLP। রাজ্য সরকার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর পৌরোহিত্যে আজকে এই সিদ্ধান্ত, একটা বলিষ্ঠ সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে এবং আমরা ক্যাবিনেটের তরফ থেকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে, মাননীয় অর্থমন্ত্রীকে, মুখ্য সচিবকে আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি, যাতে করে কর্মচারীদের একটা দীর্ঘদিনের যে দাবি, আমরা প্রমোশন পেয়েছি। Phiyaba joto thinang kwchajak Supreme Court ni LLP ni sakao. Kokthum pandao Montri Sushanta Chowdhury sakha, Supreme Court negative saklaimung rwkhe negative wngnai. Tamoni bagwi hwnmani le Supreme Court ni saklaimungno no nasingjak haste haphang. Haste cabinet ni o saklaimungo kwtal khe achaikha kubun swngmung. Haste haphangni o saklaimungni yagulo regular ni basis o rang puisa naharjaknai sebokrok. Supreme Court ni negative saklaimungni yagulo haphangni sebok khlainairok kiphilwi rwnani nangnai haida regular basis o manmani rang puisa. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi 157 lukurok yapharjakha offer letters. A salo borokni yago offer letter yapharwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী professor doctor Manik Saha মহোদয়কে। It is our privilege to have with us a visionary leader, a people's representative and a গুণময় ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা রইল আমাদের আত্মাকে পরিশুদ্ধ, উজ্জ্বল, সুন্দর, জাগ্রত ও নির্ভীক করার। অন্তর মম বিকশিত কর, অন্তর তরহে নির্মল কর, উজ্জ্বল কর। Aswla Rajakhor Agulini Muktadhara Auditorium o khlaijakmani pandao chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. Asalo Physical Education Teacher and Special Education ni candidate rokno yapharjakha offers letter. Aboni yagulono asalni pandao kok sana thangwi hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha saka, swkangni jorao hwnkhe transfer rokno twi kisa misa jwngjalo nukjago, tabukni jorao a jwngjalo nukjakliya hwnwi. Abo hai khe asalo kok sana thangwi hasteni Montri Okra teibo saka, kwbangma bororok sao haste haphang chakri riya hwnwi, phiyaba tabukni haphangni jorao continuously chakri rwjagwi tongo hwnwi. Tabukni haphang 26 September jora twi die in harness rokno khobwi 20,024 lukurokno chakri rwkha hwnwi. আজকে আমাদের যে মুখ্যমন্ত্রী গ্রাম সম্পর্ক যোজনা, মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরা গ্রাম সমৃদ্ধি যোজনা এবং এই যে গৃহপ্রবেশ কর্মসূচি, এগুলো আমরা প্রতিনিয়তই কিন্তু এই হলের মধ্যে বা রবীন্দ্র ভবনের মধ্যে প্রতিনিয়ত আমাদের সরকার, আমরা কিন্তু এই ধরনের কার্যক্রম আমরা করছি। এবং সেই কার্যক্রমের অর্থই হচ্ছে সাধারণ মানুষের জন্য কাজ করা। মানে লাস্ট যে ব্যক্তি, তার কাছে সেটা পৌঁছানো, সেটাই important. RD department, তারা কিন্তু ডিফারেন্ট যে আমাদের যে সেন্ট্রালের যে স্কিম এবং আমাদের স্টেটের যে স্কিম, সেইগুলো কিন্তু ইমপ্লিমেন্টেশনের জন্য একটা নোডাল ডিপার্টমেন্ট আমি বলবো। এবং শুধু তাই নয়, যে আমাদের যে এক্সটার্নালি এইডেড যে স্কিমগুলো আছে, সেইগুলো ওনারা ইমপ্লিমেন্টেশন করেন। আর তার যে মূল উদ্দেশ্য, যে এলিভেশন, যে আমাদের employment generation, sanitation, capacity building, infrastructure development, women social and economic empowerment, apart from provision of basic amenities and services. আরডির কিন্তু অনেক এমজিএনরেগা থেকে শুরু করে বিভিন্ন গুরুত্বপূর্ণ যে কাজগুলো আছে ওনারা সেন্ট্রালি এবং স্টেটে, সেগুলো কিন্তু ওনারা করে থাকেন। প্রচুর চাপ থাকে, কিন্তু আলটিমেটলি ডিএমদের মাধ্যমে এগুলো করতে হয়, সমস্ত district, sub division, SDM অফিসারদের মাধ্যমে। এবং মেইন যেটা আমি একটু আগে বললাম যে লাস্ট মাইল, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে বারবার বলেন, যে কোনো স্কিম আমরা করব যেন অন্তিম ব্যক্তি পর্যন্ত পৌঁছতে হয়, পৌঁছানো যায়। এবং যারা ডিসঅ্যাডভান্টেজ গ্রুপ যারা আছেন, তাদের কাছে আমাদের পৌঁছাতে হবে। এবং সেখানে দেখা গেছে এই আরডি ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে সেলফ এমপ্লয়মেন্টেরও কিন্তু এখানে একটা ব্যবস্থা আছে। পাশাপাশি ওয়েজ এমপ্লয়মেন্ট, সেটাও ওনারা জেনারেট করেন। আমি একটু আগে আমি দেখছিলাম অনলাইনে যে ত্রিপুরা রিসিভড, যদিও আমাদের মাননীয় secretary, chief secretary মহোদয় অলরেডি বলেছেন যে Tripura received a total of seven National Panchayat Awards এবং এর 10 করোড় প্রাইজ মানি। যদি আজকে ভারতবর্ষের মধ্যে ত্রিপুরা একটা ছোট রাজ্য, সেই রাজ্যের কোনো এই ধরনের অ্যাওয়ার্ড যখন পাওয়া যায়, এবারও যখন আমি বিহারের সেখানে ওথ টেকিং সিরেমনিতে আমি গিয়েছি, সেখানকার অনেক আমাদের দেশের যারা লিডার্সরা আছেন, ওনারা বারবার বলছেন, "আরে, প্রধানমন্ত্রীজি আপনাদের ত্রিপুরা সম্পর্কে সবসময় কোনো না কোনো জায়গায় বলেন যে ত্রিপুরাতে এত ভালো কাজ হচ্ছে এবং সেটা আপনাদের জন্য এটা সম্ভব হচ্ছে।" 2018 bisini simi Secondary Education Department o 1471 post graduate rokno yapharjakha offers letter, 4444 graduate teacher naharjakha. 88 special education no appoint khlaijakha, 115 school librarian no appoint khlaijakha. Elementary Education Department ni 3776 graduate teacher no rwjakha chakri. 1104 undergraduate teacher appoint khlaijakha, jotoi thansa khe 6994 lukurokno chakri twlangjakha Education Department o hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. নিয়েছিলাম, সেটা অন্যান্য যেসব ডেভেলপমেন্ট আছে জনজাতি অধ্যুষিত এলাকায়, পাশাপাশি স্কুলের মধ্যেও আমরা প্রায় এটাও এই প্রজেক্টের মধ্যে আছে। প্রায় 7800-র উপরে শিক্ষক শিক্ষিকায় বিভিন্ন সাবজেক্টের উপরকে তাদেরকে প্রশিক্ষণ দেওয়া হয়েছে। এবং শুধু তাই না, ককবরক, চাকমা এবং মিজো ভাষায় তাদের এই ট্রেনিংয়ের পরে বা বইও আমরা সেখানে প্রকাশ করেছি। ত্রিপুরা আজ দেশের তৃতীয় পূর্ণ স্বাক্ষর রাজ্য। আপনারা সবাই জানেন যে এটার জন্য আমাদের গর্ববোধ করা উচিত। কিছুদিন আগে 23শে জুন 2025-এ সেটা ঘোষণা হয়েছে। 95.6% আমাদের ত্রিপুরা, মিজোরাম এবং গোয়ার পরে কিন্তু আমরা থার্ড পজিশন। এবং এখানে 95.6% মানে 100%। ইউনেস্কোর যে ক্রাইটেরিয়া আছে, সেই ক্রাইটেরিয়া অনুসারে 95%-এর উপরে যদি থাকে, তাহলে এটা 100% ধরা হবে। কারণ অনেকে আছে যারা এই আওতায় আসে না, কারণ বেডরিডেন থাকে, অনেকে এখানে থাকে না, এর জন্য ধরে নেয় 95% হলে এখানে 100%। তো সেই দিক দিয়ে আমাদের জন্য অত্যন্ত গর্বের বিষয় যে আজকে থার্ড পজিশনে আমরা দেশের তৃতীয় পূর্ণ স্বাক্ষর রাজ্য। এবং শুধু আগে যে খালি সিগনেচার করলেই পূর্ণ স্বাক্ষর হয় না, অনেকগুলো ক্রাইটেরিয়া আছে, সেই ক্রাইটেরিয়া ফুলফিল করলে তবেই সেই স্বীকৃতি পাওয়া যায়। শুধু তাই না, আমাদের যে ত্রিপুরা কিন্তু বাকি যে দুটো প্রদেশ আছে, লোক সংখ্যার দিক দিয়ে আমরা কিন্তু অনেক বেশি, সেই জায়গায় আমরা এই পার্সেন্টেজ আমরা পেয়েছি। মুখ্যমন্ত্রী কন্যা আত্মনির্ভর যোজনায় আপনারা জানেন, যারা 12 ক্লাস পাস করেছে তাদেরকে আমরা সিবিএসই এবং টিবিএসই যারা 140 যারা মেধাবী ছাত্রীরা আছেন তাদেরকে বিনামূল্যে আমরা স্কুটি প্রদান করেছি। আমরা chief minister special scholarship, যারা দিব্যাঙ্গ দৃষ্টিহীন, সেখানেও তাদেরকে আমরা আর্থিকভাবে সাহায্য করেছি। আগে কথায় কথায় আজকে আমরা বাইরে যেতে হতো, আমাদের সময় তো ত্রিপুরাতে কোনো বোর্ডই ছিল না। West Bengal Board of Secondary Education আমরা পড়াশোনা করেছি, ক্যালকাটা ইউনিভার্সিটির আন্ডারে পড়াশোনা করতাম। আজকে ত্রিপুরার কি অবস্থা? আজকে আমাদের এখানে ট্রিপল IT আছে। আমরা শুধু তাই নয়, লক্ষ্য যে একটা প্রকল্প, এই যারা ইউপিএসসিতে পরীক্ষা দেবে, যারা আইএএস আইপিএস হবে, তাদেরকেও উৎসাহিত করার জন্য এখন পর্যন্ত 10 জনকে আমরা আর্থিকভাবে আমরা সাহায্য করেছি। ত্রিপুরাতে national forensic university হয়েছে, এনএলইউ হয়েছে, ন্যাশনাল ল ইউনিভার্সিটি হয়েছে, আমাদের তো নিজেদের আছেই, state MBB university হয়েছে এখন। তাছাড়া আমাদের সেন্ট্রাল ইউনিভার্সিটি, যেটা ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, সেটা হয়েছে। এনআইটি আছে, agriculture college, veterinary college, কেন্দ্রীয় যে সংস্কৃত বিশ্ববিদ্যালয়, সেগুলো হয়েছে। তিন তিনটা medical college, dental college, BSc nursing college, pharmacy college, ANM, GNM college. কাজেই যারা এখন ছেলে মেয়েরা পাশ করছে, তাদের কিন্তু এভিনিউজ কত বেড়ে গেছে। আমাদের তো এখান থেকে যেতে গেলে আবার সেই হাওড়ার থেকে কলকাতা যাওয়া, সেখান থেকে আবার ট্রেনে বিভিন্ন জায়গায় যাওয়া, তাই গার্জিয়ানদের উপরও বিরাট একটা প্রেশার পড়তো। আজকে এখানে এতগুলো সুবিধা হয়েছে। আজকে আপনারা সবাই জানেন, আমি সব জায়গায় এই কথাটা বারবার বলবো আমি এবং বলিও, যে ত্রিপুরা যে প্রপার ডাইরেকশনে যাচ্ছে, তার সবচেয়ে বড় যে প্যারামিটার, আজকে নর্থ ইস্টার্ন জোনের মধ্যে আমরা কিন্তু জিএসডিপির কথা যদি বলি, we are the second highest। আজকে যদি পার ক্যাপিটা ইনকাম বলি, আমরা সেকেন্ড হাইয়েস্ট। আমাদের নীতি আয়োগ ত্রিপুরাকে বলছে যে ফ্রন্ট রানার স্টেট হিসাবে ঘোষণা করা হয়েছে। আজকেও আমি একটা জায়গায় গেলাম, আরডির প্রোগ্রাম একটা ছিল, সেখানে আমি বলেছি যে পঞ্চায়েতে আমরা সাত সাতটা, আরও অনেক, আমরা ডিস্ট্রিক্টগুলো বিভিন্ন ক্রাইটেরিয়ার উপর ভিত্তি করে আমরা কিন্তু পুরস্কৃত হয়েছি ন্যাশনাল লেভেলে। ছোট একটা রাজ্য, তারপরে এত আমাদের ঠিক ডিরেকশনে এখন কাজ করছে। ল অ্যান্ড অর্ডারের কথা অনেকে নানাভাবে এটাকে, কারণ আর তো কোনো মূলধন নেই, এগুলো নানাভাবে বলার চেষ্টা করে। ছোট ছোট ঘটনাকে এমনভাবে বলবে এখানে আইনের শাসন নাই, ইত্যাদি ইত্যাদি। কিন্তু ডাটা কি বলছে? সারা ভারতবর্ষের মধ্যে 28টা রাজ্যের মধ্যে নিচের দিক দিয়ে আমরা থার্ড পজিশন। এটা তো এমনিতে হয় না। থার্ড পজিশন হচ্ছে, আমরা চাইছি আরো নিচের দিকে, এবং যেখানে যেখানে সমস্যা হবে, প্রবলেম হবে, কিন্তু ইমিডিয়েটলি সেখানে আমরা সেটাকে অ্যাড্রেস করছি কিনা, তার সমাধান হচ্ছে কিনা। A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwi bo manjakha Education Department ni Secretary Rebel Hemendra Kumar, Secondary Education ni Director N G Sharma, Primary Education ni Director Rajiv Dutta, SCERT ni Director L Darlong akosong. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo lahar patimung kwlai thwikha khoroksa sikla, thwinani mung Abul Kalam, patimung Donpur amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, koktisal horo Notun Bazar amchaio thangwi tongmani jorao Donpur amchaini lama kinaro bathajak tongmani khungsa lori malkhung phai thutai rwphaimani koktwma. A patimungo logi logino langma chokha siklani. Abohai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Jatrapur thanani police. Aboni yagulo mangkwthwino twlangjakha sakham nogo. A patimungni koktwma mankha hinkhe no sakham nogo thangwi sogwikha nokni bororok. ও এখানে নতুন বাজার ওয়াজে আইতেছিল। মাহফিলে। মাহফিলে। ওয়াজ মাহফিলে আইতেছিল, সেই এখানে ওই তাজামুরা ব্রিজের উপরে একটা মালবাহী লরি আছিল, ট্রাক। ট্রাকটা ওই এদিকেতে একটা গাড়ি যাইতো লাগছিল, মারুতি গাড়ি, এটা এলইডি লাইট আছিল। এটার চোখে লাগানে ও সামনে গাড়িটা দেখছে না। গাড়িটার পিছন দিয়ে আইয়া লাগাই দিছে। বড় ট্রাকটার পিছন দিয়ে, পিছন দিয়ে লাগে ওর মাথার একদম পুরা মগজটা বাইরে গেছে। মগজটা বাইরে গেছে, একদম সবকিছু যন্ত্রণায় মারা গেছে। সাথে সাথে এটা নিচে মারা গেছে। বাড়ি কোন জায়গায় ওনার? বিরামপুর। ওর বাড়ি বিরামপুর। তো ওর ফ্যামিলিতে কে কে আছে? ওর ফ্যামিলিতে ও খুবই গরিব মানুষ, বাবাও নাই, মাটা আছে। এরা কাজ টাজ করে। আর ও চেন্নাইতে ছিল, বাড়িতে এসে বিয়ে করছে, বিয়ে করছে আজকে 5-6 মাস হয়েছে। ওর বউটা প্রেগনেন্ট 4 মাস মনে হয়। আর খুবই গরিব মানুষ। উপরে মালবাহী লরিটা দাঁড়ানো। ব্রিজের উপরে মালবাহী গাড়িটা একদম দাঁড়ানো আছে। ব্রিজের উপরে, একদম আর সাইড নাই তো, এদিকেতে মারুতি গাড়িটা গেছে, ও তো সাইড পায় নাই তো, এই কারণে ওই মালবাহী গাড়িটার পিছন দিয়ে লাগাই দিছে। এদিকেতে গাড়ি যাইতেছে আর উপর দিকে এদিকে গাড়িটা দাঁড়ানো ছিল, ও সাইড পাইছে না গাড়িটার লাইট, তো এদিকে। আর গাড়িটার লাইটটা ওর চোখে পড়ছে, ও বুঝতে পারতেছে না। A patimungno twi nokni bororokni bisingo bo nukjakha kha khamung. Tamoni hinkhe belai kheno kwrwi nukhungni borok, borokni nokni ajinaibo khoroksano hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Koktisal horo Kailashaharni Tilokpur amchaio kainwi air gun no khobwi khorokbrwi borokno romwi narwkha amchaini lukurok. Paithago borokno romwi swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Haino hai kainwi silai manjakmani patimungo tungphlajak Kailashaharni Tilokpur amchai. Koktisal horo Kailashaharni Tilokpur amchaio khorokbrwi khorokba siniya borokrokno amchaio berelai tongmani nugwi borokno romwi borokni sinimung saimanani chaitokmani amchaini borokrok. Phiyaba amchaini lukurokni swngmungno srai srai khe phirokmung rwi manliya borok. Aboni loge logeno paithago borokni yago manjakha kainwi air gun. Tamoni bagwi borok air gun tubui Tilokpur amchai berelai tong? Abono twi belaino kwbangmao kwlaijak amchaini lukurok. Aboni bagwi paithago borokno romwi narwklaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo borokno jaikhe butok khlailaikha kamini borokrok. Paithago borokno police ni thani yapharwi rwkha borok. Aboni yagulo borokno Unakoti Hangkor sakham nogo twlangwi thangkha police. আসলে আমাদের কাছে খবর আসে একটা পাবলিক থেকে যে ঊনকোটি হাসপাতালের সামনে চারজন লোককে আটক করেছে এবং তারা ইনজুর্ড অবস্থায় পড়ে আছে। খবর পেয়ে আমরা আসি এবং ফায়ার সার্ভিস এসে ওদেরকে হাসপাতালে নিয়ে আসে। এখানে ওদের ট্রিটমেন্ট চলছে। তাদের সঙ্গে ওইখানে এক দুইটা বন্দুক পাওয়া গেছে, ওইগুলি কান্ট্রি মেড বা এয়ার গান হতে পারে, এখন ডিটেলস আমরা পাইনি। ঠিক বন্দুক নিয়ে কি কারণে এসেছিল বা কিছু জেরার মাধ্যমে জানা গেছে কি? এখন পর্যন্ত কিছু এরকম জানা যায়নি। তাদের ট্রিটমেন্ট চলছে, তারপরে জানা যাবে কি হচ্ছে। Romjaknai wngkha Dilwar Hussain, Arshad Ali, Suhel Mia tei Ashraf Ali. Patimungno twi chaitogwi naitukmung ongkhorjak tabuk police. Kailashaharni simi Uttam Debni kokthum, Chini Khorang. Mask tei helmet thuwi phaiwi Khumulwng PTI College ni bwrwi rwngsrwngnairokno romphre sokphre khlaimani logi logi degar sunani chaitokha khoroktham siklarok. Patimungni yagulo Radhapur thanao khlaijakha FIR. Laithani salnwi saltham romwi kainwi bodolni adongrokni bisingo choprok laimungo tungphlajak Khumulwng amchaio. Aboni kwcharo tangsalo Khumulwngni PTI College ni rwngswrwngnairok ganani phalnogo art paper painani thangmani. Abo hai jorao no mask tei helmet thupjak khoroktham siklarok khungsa malkhungni ongkhorwi phai rwngswrwngnairokno degar surwi bwtharnani chaitokmani koktwma. Abo hai kheno PTI College ni rwngswrwngnairokno romphre sokphre khlaikha borok. Patimungni yagulo rwngswrwngnairokni buma buphasong koktwma manmani yagulo Radhapur thanao thangwi FIR khlaikha. Degar bai surjaknani naimani yagulo kirima chawi ayang uyang kharwi thanglaikha PTI College ni rwngswrwngnairok. Degar surnani nainairok jotono chakra hwnwi sakha degar surjaknani nainai rwngswrwngnairok. Bo chwng aphuru sa per paina hinwi dogan thana jong hinmani. Hingke borok mane gari phaio ta helmet thuplaijak, hingke mask rok thuplaijak jotono hingke. Eko ang khai mane borok gate bisingo already gate bising gate ni under o do ang side kari thangkha parents rok phaikha hinwi hingke. Omsi borok mane khe tamani kok salai haio kok banglai kha gate tongnai rok hingke. Ye Surya tin sir tongo obo da obo da hingke tamo sai tonglai ta. Hingke omse ang bo ano tin swngo oi nwng tamo sa ani hino ang kun sele dara ani hingka. Omse bo ang tamo sa hor tikhlai se ano suna yak haru hingke chwng khari hepi khe aphuru khe khari hepi borok chwngno canteen ni kosoro ripri phai. Borok khe nwng je samani gari bai phaio, nwng samani gari bai phaio. Gari tama gari bai phai borok? Gari mane khe phataro gari parking nukha, ang bongni no hai ma tong da. Tama gari nukna? Black colour gari maya. Gari ko borok mane gari phai phano helmet rok thubui mask rok pura black khai mane mwkhang siniya. Gari no phuru no helmet bai mask thubui phai. Coat kotor kotor thumnai chuak bo nungjak na borok chuak bahai phai tong close khe phai ta borok. Hingke tei kwnwi rok hingke coat bisingni wngkha chakor tikhlai tei mask jacket rok thumjak bwla jacket bisingno tei tikhlai tongo. Jotono yago no chakor tongo? Jotono yago chakor tongo, kolok kolok. Total, mane chakor total kwtal khorokbwswk borok? Tinjon. Kebno phano sida si. Nini logi aphuru sabo sabo tong? Tei borok tongo, mane nuknai kwbangma tongo ta. Hingke norok bongno khoroksano phano norok siniya na? Siniya, siniya. Abo onek boyes gwnang si. Oh. Kaisa sini babu kaka songni boyes si. Tabuk nini logi tongnai rok hingke tamo wngbaikha tabuk nwng? Chwng jotono khalakya. Chwng jotono khalakya. Nwng gotna bobo hai nukha, nini logi. Bono ang khe khaikenya chakor, chwng jotono kharbaikha, saimaliya chwng. Chwng borok nono je canteen gana jora riphrikha chwngno saka dokan. Je lasa tongnai bono rukhu sudu narakha na. Hingke bujo riphrigwi mane khe borok jephuru suna target ta. Norok khe bai o jaga o kunu kok bangma rok to tong. Kok bangma rok chwng bono saper paina hinwi chini exam tongo, hingke saper paina hinwi thangmani se saka tongo. Chini tini drawing exam. Hingke nwng je chaku boksajak mani nini bumung tamo swngkha mo? Maria Debbarma. Nini babuni bumung? Sankumar Debbarma. Hingke kami? NIC. Tai khoroksa boda, bo boda chaku berajakha? Ni bo berajak le, last o khaijak phuru mane bobo rom manjak thangkhe sujak kamo ta. Norok charjon ano khayo ma chaku tikhlai. Charjon ya tongo, tongo, kwbangma. Yang tei charjon ya do. Iko chwng thanglaimani hingka hingke borok jotono siri phirika mo hai phano charjon na khe target nai phaimani ya. Mane riphrika tamo khe bono khai chaku berakha ta. Ang puila thanai khe ang khe bising wngkha manjak kha ta. Nono totra o chaku bera phuru tamo kok sabo? Bono puila to swngo, "Oi, tamo sano?" hinwi rwkha. Ang phone saya dara, hinwi ta borok phone kok saya hilo tamani. Hingke tamo tharji kajagwi, hingke borok yasi bo susugwi tonglaio, obo da, obo da wnglaikha. Bomo hai ma tong norok, nokno bwthana phaima da na kidnap khaina phaima hai rok da ma tong? Chwng mane bono chapri chapri mani ya. Borok yago chakor tongo, obo tongo, chwng kun saiba maya. Bono kaisa parents hinwi se side keri rok hwnwi naimani. Nokno je canteen jora riphrigwi hwnmani borok main gate jora riphrigwi na alada? Last gate, last second gate tei kha, borok hapjak si. Ar nokni je o PTI college o hwnkha khe CC camera rok photo tong? Tongo, tongma tongo, tongphano ayang side o kwrwi. Canteen bwskango rogo canteen bwskango tongo. Sir, ayang public bo tongo, public rok bo laio ta workshop ni bagwi, hingke abo ayang bwkhang open ni tongo gate. Tabuk nokni college o samung choli tongo? Exam choli tongo. Samung choli tongo ayang ukulok workshop o. Samung sitra khlainairok bisingo khoroksa borokno siniwi mankha rwngswrwngnairok. Bini mung James Debbarma. FIR manmani yagulo Khumulwngni PTI College Complex o thangwi soika police. Patimungno twi CC camera ni footage naiwi samung sitra khlainairokno arrest khlainani bagwi habo ongkhorjak police. Mo eklo chwng chini principal phone khe phaio. Mo baireni koyekjon chwrairok college ni habai kisa paisai khaikha. Kisa paisai yago chwng logwi paisa khaikha. Hai naimani chwng phunuk phaikha mo bisingo tam tong tam tong chwng bujikha. Abo chwng naiya khe kaisa chwng accept nani action nani. Hwnkhe tini je oro student rok samani, oro je borokno riphrik phainai hinwi khoroknwi je bumung kaijakmani James tei Motom hinwi, borokno khe bomo hai khaijaknai sir? Bumung to chwng mankha, erbo chwng bisingo tai tam tong sijak tong, abo chwng nainai. Chaitok nai tongo. Hwnkhe oro CC camera rok thepajak rok to tong sir? CC camera rok tongo, se bising ring thangkhe abo chwng check khainai tongo. Sak sak tongkho, borok phaikha. Hwnkhe sir, borok to yago chaku twi se campus o hapmani ba, borokno bomo hai action najaknai? Chaku to tongkhe kwbangma saisung maya. Chwng bising khamani borok chaku to kwbangma. Baire na, baire na. Borok to masa sinijak, sinijak. Boni thukbo chwng jotono. Patimungno tei belai sejamani kok sakha Khumulwng PTI College ni principal. Abo hai kheno institute level ni investigation khlaijaknai hinwi sakha Khumulwng PTI College ni principal. Khulumkha norokno, norok sak thari aphano norokno phaiman bagwi. Oro basically ang to actually tini phungo chini directorate o samung tongwi thangmani. Hwnkhe ang aro thangphuruno, aro thang, tei 11:40 wngkhna, ano aro khoroksa student phone khaikha. Chini college o hwnkhe hai bepar wng tongmani, kaisa outsider rok chini college o haphaikha hinwi. Khai aboni oro kaisa bui kirijagwi kharlai tongkha hinwi khe. Hwnkhe abo ang khna khaino faculty no phone khaikha. Olo khe ang faculty no phone khaikha, hwnkhe koyekjon faculty no phone khaikha. Khaimani loge loge borok sa, "Chwng already saimani, tabuk hwnkhe jokhon chini to actually tini chini sessional exam start wngjak." Hwnkhe aboni pore borok khna kha hwnkhe loge loge no borok thangkha hinwi sao. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang bo loge loge no ohor phaikha, aro hwnkhe tomo hai khna kha hwnkhe no. Hwnkhe phai sok phaikha, ang aro thangwi phaikha phaikha no khnama loge loge no Radhapur Khumulwngni OC no phone khaikha. Hwnkhe je mohai mohai wng tongkha, kisa nini police deploy khaidi, aro kunu problem da wng tongkha kho, thang naigra di. Hwnkhe in the meantime, phai aboni sok phaikha, phai sok phaikha hwnkhe ang nuk phaikha norok already oro sok phaijak hinwi. Student ni guardian soho norok jotono sok phaijak hinwi ang nukha. Hwnkhe police bo sok phaikha, police phaiya hwnwi tabuk ang to ani jeta khlai thai abo ang khlainai. Je mane college bisingo, chini college premises bisingo unauthorized access, unauthorized trespass khai je borok phaikha, aborok bahai khe phai mankha amtwi khai without permission, unauthorized borok trespass wngkha chini college premises. Aboni bagwi ang kaisa police ni aro dabi khainai. Tei o incident no detail investigation khlai aboni inquiry khlaiwi omono solution khlaiwi pura kaisa report rina tei ang kaisa borokno rwnai abo, hwnkhe abo police ni yago thangsinai o, basically omo wngkha. Sir, o incident ki bo bahai khe, mane bomo hai borokni yago bomo hai manwi rok tong ba bomtwi tam tam khe khaijak abo kisa details o sai khna rwkhe. Abo to ang nuk phaiya saimanya je koyekjon student rok jara nuknai khe to sao borok ni yago chaku rok da rok, chaku rok da rok tam tong tong hinwi. Baksa bo sao khoroksa ni yago, baksa bo sao khoroknwi ni yago, abo le ang aswk saimanya. Tabuk police no nainai. Je security bo khoroksa bo nukman loge loge no khar thangkha bo thangkha hinwi khna o, je outsider hapmani loge loge nukhaino bo thangkha hinwi khna o. Je phatar ni borok phai chopropna hinwi phainai rok, borok le tam hinlai khorok bwswk student no target khe phaimani rok. Abo to tabuk je student rok je ani oro chwng ringkha je witness khorok brwi student phaikha, borokni bumung rok police twlang thangkha. Borok je samani khe to omo sabno target khe abo saimanya borok, mane twikukni cherai rokno bo riphrikha hinwi khna. Hwnkhe je tini o je tangwi riphrikha hinwi khna kla saimanya, but tabuk baksa khe bo sao, abo kono ekta personal matter rok phano tong mano hinwi baksa student khe bo sao. Abo exactly chwng bo saimanya. Tabuk chwng tini chini je sessional exam rok choli tongo, abo to paikha hwnkha khe, sarigo chini oro committee tongo, chini discipline committee tongo, ICC tongo, o committee rok wngwi chwng tini oro achuk lainai. Abo nangkha khe khwna bo chwng teisa investigation khanai, chwng bo chini institute level o enquiry khainai. Bahai khe phatarni borok oro phai hapaikha, salsa phano mohai wngya kho age, hwnkhe tini je wngkhe phai hapaikha. But security rok bo loge loge no action nahakha, abo kaisa chamani kok. Tei chini sir rok bo, je teacher rok bo loge loge no thanama loge loge no thangwi aboni omono manwi kok khaikha. Je hamani sir, biyang tei hapkha borok? Abo ang hapmani khwnama khe o yang CRPF camp gana twi kaisa gate tongo. Aro actually kisa wngkha tongo, mane aro wngkha tongo ta. A gate twino hapkhana hinwi ang khwnakha. Basically a gate chwng tala rok rwi tongo. Hwnkhe joto gate no actually under lock and key. Hai phano tini abo bahai khe bujakha. Chini yango actually hostel bo construction choli tongo. Hwnkhe aboni bagwi no khulok, abo kunu mal rok phaiphuru do khulokjak twi wngwi kha, aphuru da borok a sebo hapkha. Abo saiyo tabuk chwng no nai. Sir, nwng je samani borokni abo personal matter rok phano wngkhana. Phiyaba borok to, phiyaba borok to institution o omo hai khe habwi je choprok phaimani. Hwnkha hwnkhe mungsa swk wngwi thang hwnkhe to college ni dunam wngkha mo. Hwnkha hwnkhe tabuk norok college ni bwkha twi le bwswk kwrak khe step nanani hinwi uansuk lai jakha. Chwng to step in the sense, ang to pura puri police ni yago hand over khainai. As per legal jeta wngkha norms tongo, borok abo khe ma naharnai. Basically, omo to chwrairokni safety and security ni bepar wngwi phaikha. Jodi bo chini oro security tongo, hwnkhe o security tongmani bagwi no loge loge no bo thangwi khoroknwi tongmani bisingo khoroksa to tongo khna, ba tei khoroksa borok yang khoroksa thangkha, yang khoroksa thangkha hinwi khna-o. Hwnkhe chini security bo to actually unarmed se. Hwnkhe hai phano borok thangkha. Hwnkhe chwng tong phano khai mano, security and safety measures. Hwnkhe hai phano kaisa college o bahai khe abo khe hapaikha, abo to ang khub condemn khlai. Mane omo hai khe hapaina kok ya. Kisa chini omo hai Khumulwng area o waisa phano omo hai khe wngya kho. Borok tini je hapaikha, abono ang ekdom mane ani ang condemn khlai sugo, omono, omo hai future o tei kebo amtwi ta khai thung. Chwrai rok oro porina phaio, borok oro safe, kaisa safety borok feel khaina nango oro. Kaisa borok peaceful atmosphere o borok lekha pora khaina nango. Hwnkhe oro o borok amtwi khe bui hap tongkha hwnkhe kiri poro khe to sabo pori mannai ba amtwi khe. Chini kwbangma tini phungo phaio, hor rok wng thango, waisa waisa program rok wngkha hwnkhe class rok. To chwng to chini oro to ekdom full class wngo. Hwnkhe chwng class wngmani pore bo kwbangma chini activity rok khlai. Tabuk to maising rok teibo hor se wng thango. Hwnkhe oroni local borok rok sai mannai chini bus koito sarok. Chwng bwswk bwswk rok thangkha. Omo hai khe jodi college ni baireni borok local phano wngkhna, jesa jaga ni phano wngkhna, ang abo kunu sana thangya. But mane phatarni borok no ma hinsinai college ni borok ya ta. Hwnkhe omo hai borok rok jodi college o habwi omo hai phaikha hwnkhe je tongnai samung khainai phano wngthun, oro je chwng samung khainai phainai rok, chakri khainai rok phano wngthun ba porinai hin phainai rok phano wngthun, borok bo kaisa mane bwkhao kiri borok tongnai. Abo ta wngthun hinwi ang request khlaio. Tei local borokni support nango, o Khumulwng local borokni. Sir, norokno institute o ki CCTV rwjak tongna bla? Thepajak? CCTV to tongo chini. Hwnkhe aro rogo no da nukha, norok check da khai mankha? Tabuk to check khaiya kho, actually tabuk free se, mane ani somoi se jora se mani kho. Eko chwrairokni guardian bo tabukno, je bwrwi rokni guardian khoroksa phaikha, bo phaijak thangdrop, hwnkhe police bo phaijak thangdrop. Hwnkhe chwng tabuk chini institute level inquiry khai, chwng abo bo nainai. Sal kwthang kwthango kaisa institute ni rwngswrwngnai sikirirokno sexual harassment khlaijakmani logi logi degar sunani naimani parimungo belaino tongphlalaijak Khumulwng amchai. Abo hai selengma singsa samung sitra khlainairokno dakti dakti naitugwi arrest khlainani bagwi sanmung tisaka amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Laithani kisijak sal swkang Jibon Das mungwi khoroksa borokni mang kwthwi khasijak manmani patimungno twiwi CID investigation sanwi lahar kasulaikha Thalibari amchaini lukurok. Aswla amchaini lukurok sanmung tisaka Jatrapur thana amchaini baniya khlainai Jibon Das, Jagatharampur amchaini Kali Puja o bini bayabrok bai thangmani twi nogo kiphilwi sokpailiya. Aboni yagulo phungo kaisa rubber bagano khachijak mankha Jibon Das ni mang kwthwi. A patimungno twiwi tangsalo CID investigation sanwi Kathalia amchaio lahar kasulaikha Thalidul amchaini lukurok. Abai patimungni koktwma manphani kino patimung thaio thang sogwikha police. Aboni yagulo amchaini lukurokno kok rwmani bai lahar kasumung rok sawi naharjakha. Phiyaba police buchuk jora twi saktharmung khnaharwi samung khlaina abo jorano kok sanai. আমরা মাইকেল হিসাবে একজন হত্যা, মানে, রহস্যজনক মৃত্যু, হত্যাই বলতে পারি আমরা। কি নাম তার? জীবন দাস, এক ছেলে। তো আমরা এক মাস আগে এভাবে রাস্তা অবরোধ করছিলাম। রাস্তা অবরোধ করছিলাম, এটা কোনো শুরুও হয়েছে না। আমরা অনেকবার কথাবার্তা কইছি, এটা মানে আসামি গ্রেপ্তারের কোনো নামগন্ধ নাই। এর লেগে আজকে আমরা আবার এখানে বসি অবরোধে। Bureau Report, Chini Khorang. Khoroksa umor kasuya siklino kidnapping khlaimani patimungo arrest khlaijakha khoroknwi. Tangsalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Patimungno twi Sonamura thanani OC Taposh Das sakha, borokni thani kaisa kidnapping case register khlaijakmani Khedabari amchaini khoroksa umor kasuya siklino khogwi tlangkha hwnwi. Aboni yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani Sonamura thanani police. Paithago koktisalo patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwino arrest khlaikha police. Borokni mung Rana Das tei Sumonto Das hwnwi. Patimungno twiwi cherwi naikolmani yagulo teibo saimankha, patimungo arrest khlaijaknairok bupha tei bwsla hwnwi. আজ আমরা দুজনকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি, যেটা খেদাবাড়ি একটা মাইনর মেয়েকে অপহরণ কাণ্ডে যুক্ত থাকার অভিযোগে। যদিও এ নিয়ে আমাদের সোনামুড়া থানাতে একটা কিডন্যাপিং কেস নেওয়া হয়। তো এই মামলাতে আমরা দুজনকে গ্রেপ্তার করেছি। একজনের নাম হলো রানা দাস এবং যিনি main principal accused এবং ওনাকে যিনি সাহায্য করে, মানে, করেছেন বলে অভিযোগ এবং আমাদের কাছে যা সত্যতা আছে, এর বেসিসে ওদেরকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে এবং অন্যজন হলেন ওনার বাবা শ্রী সুমন্ত দাস। তো আগামীকালকে আমরা ওনাদেরকে মহামান্য আদালতে প্রেরণ করব, after observing all legal formalities এবং তাদের যে পিছনে যদি আমরা দেখছি যে, মানে, এই অপহরণ কাণ্ডের পিছনে আরো কেউ যুক্ত আছে কিনা, তো যারাই এই অপহরণ কাণ্ডের সঙ্গে যুক্ত থাকবে, আমরা অবশ্যই তাদের আইনের Tangsalo borokno dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Promotion ni mungwi haino hai haphangni sebokrokno thokaimani da kwlaikha haste haphang. Supreme Court ni SLP tongmani yagulo bo promotion manjak ad hoc sebokrokno regular promotion ni financial benefit rwjaknani saklaimung rwkha haste cabinet. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha montri Sushanta Chowdhury. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi 157 lukurok yapharjakha offer letters. A salo borokni yago offer letter yapharwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Koktisalo lahar patimung kwlai thwikha khoroksa sikla, thwinaini mung Abul Kalam, patimung Donpur amchaio. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Koktisal horo Kailashaharni Tilokpur amchaio kainwi air gun no khobwi khorokbrwi borokno romwi narwkha amchaini lukurok. Paithago borokno romwi swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Mask tei helmet thubui phaiwi Khumulwng PTI College ni bwrwi rwngsrwngnairokno romphre sokphre khlaimani logi logi degar sunani chaitokha khoroktham siklarok. Patimungni yagulo Radhapur thanao khlaijakha FIR. Laithani kisijak sal swkang Jibon Das mungwi khoroksa borokni mang kwthwi khasijak manmani patimungno twiwi CID investigation sanwi lahar kasulaikha Thandabari amchaini lukurok. Khoroksa umor kasuya sikilino kidnapping khlaimani patimungo arrest khlaijakha khoroknwi. Tangsalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai 27 November salmario Rajakhor Agulio khlaijaknani thangwi tongo Tipra Mothani kaisa kotor lukuthum panda. Abono twino tangsalo Mandai Gurumoni thwng nokhla bwskangni simi chengjakha kaisa bike rally. A salo Mandaini simi chengwi Chargoria Kaire Asigor Patni Burakha Lolir Bazar NIT Mandai tikhe tei waisa haino hai Mandai hatio kiphil phaikha a salni rally. A salni pandano luachikha 15 jorani okhola Tipra Motha. A salo manjakha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, Mandai Tipra Motha tangphang Jombu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. O pandano rwgwinai chwng 15 jorani kholani chini warrior, chini Tipra Mothani chwng lukuno chwng koboknai. Hari asol moidano chini manthai chini Tipra hani je accord Delhi wng tongmani, omono chwng ha kotoro chwng phunukna bagwi, chini manthaino chwng phunukna bagwi, thansani marino chwng teibo kwrak khaina bagwi 27 tarikho Astabalo phaidi hwnwi tini chini kaisa jwngmung, chini bike bai, chini warriors rok thangnai, chini jelaini kholao chwng santi khai, khakchangma twi khe 27 tarikho chwng chini o luku kuthumno kwbang borok phaidi hwnwi chwng tini borokno chwng kha bai khe chwng tini koinai. Tini o salo biyangni simi biyang twi khe norok rally khainai? Chwng tabuk at present Government Stadium o chwng ono hoito chwng suru khaiwi, start khaiwi chwng Kairai thangnai. Kairai twi phaiwi chwng Old Mandai, Old Mandai chwng Asigor, Morochomni, Patni Bazar, oni pore Borokha, tai nini Biran Kupra, tei phai Lori Bazar, Lori Bazar phai chwng NIT, Begram Kami, Bisram Kami, chwng Marok tei phaiwi, chwng yang ayang sorok ayang par wngya wngnai, phainai chwng tini Mandai o chwng kiphil phai. Mandai ni simi Molini kokthum chini khorang. Gumoti hangkorni luajijakma bai Sardar Vallabhbhai Patelni achaimani salno twi khlaijak Unity March. A salni Unity March no chengsawi rwkha Finance Minister Pranojit Singha Roy. A salni panda luajijakha District Administration and Mera Yuva Bharat Gumoti District Branch tei District Youth Affairs and Sport Department ni chubachu bai a salni tang bwtang chengjakha. A salni rally o Finance Minister Pranojit Singha Roy no karwi bo manjakha Gumoti hangkor naikol achukphang Debal Deb Roy, MLA Abhishek Deb Roy, DM Ringu Lathar, SP Kiran Kumar K, Mera Yuva Bharat State Director BP Saha, Social Workers Sobita Nag akosong. ভারতবর্ষের প্রথম যে deputy prime minister এবং সঙ্গে উনি স্বরাষ্ট্র দপ্তরের দায়িত্বভার পালন করেছিলেন। এবং এটা আমরা সকলে জানি যে ভারতবর্ষ স্বাধীন হওয়ার পরে, তার আগের থেকে যখন ব্রিটিশদের এই স্বাধীনতা দেওয়ার ক্ষেত্রে বাধ্যতামূলকভাবে তারা পরিস্থিতি দাঁড়িয়েছিল, তৎকালীন সময়ে ইচ্ছাকৃতভাবে যে স্বাধীনতার সঙ্গে সঙ্গে ভারতবর্ষকে দ্বিখণ্ডিত করার যে প্রয়াস নিয়েছিল, তার সঙ্গে যদি কঠোরভাবে, বলিষ্ঠভাবে যদি তার জন্য রুখে দাঁড়িয়েছিল, তিনি আর কেউ নন, তিনি সর্দার বল্লভভাই প্যাটেল। এবং ওনার এই প্রচেষ্টাতে তথাপি যতটুকু হওয়া, অনেক কিছু তাকে আমাদেরকে আজকের দিনে শান্তি অনুভব করতে পেরেছি আমরা। এবং সত্যি একটা আজকে এমন এক ব্যক্তিত্ব যে ওনার সারাটা জীবন উনি যা করেছেন তার প্রতিদান, তার যে লক্ষ্য, সেটা কিন্তু আজকের দিনেও গুজরাট গেলে বা দেশের বিভিন্ন জায়গাতে সেটা পরিলক্ষিত হয়। এবং আমরা দেশ যতদিন মানুষ থাকবে, ততদিনই সর্দার বল্লভভাইকে ভারতবর্ষের মানুষ কিন্তু ভুলতে পারবে না। এবং তাকে সর্বদা সম্মান জানানো, তার সমস্ত কর্মসূচিগুলোতে সকলকে অংশগ্রহণ করার মধ্যে যে একতা, ঐক্যবদ্ধতা, দেশকে শক্তিশালী করা, তার এই মহান স্লোগান এবং তাকে কেন্দ্র করে আজকে আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। এবং অবশ্যই আমরা এমন একটি নেতৃত্বের প্রতি আমাদের শ্রদ্ধা নিবেদন করি। Udaipur ni simi Rajib ni kokthum chini khorang. JICA project ni bisingtwi Ulsukia bari o swnamjaknani thangwi tongo baniya khlainairokni bagwi 20 stall hai khe phalnok. Tangsalo a thaino visit khlainani bagwi thangwi soikha montri Animesh Debbarmano khobwi JICA project ni kaisa team. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi montri Animesh Debbarma sakha, a amchaini baniya khlainairok phalnok kaham kwrwini bagwi belai kheno jwngjalo klaijak tongmani, aboni bagwino a amchaini bwrwirok bobai malaiwi borokni jwngjalni kokno sakha hwnwi. Aboni bagwino tangsalo a thai visit khlaikha hwnwi sakha montri Animesh Debbarma. Old Sukhiabari, o jagani bono Asarambari constituency o khlaio. Oroni bwrwirok jara dukan rwnai. Thangnai dui sapta age ang bai malaikha. Malai ang sakha je chwng noi jon dukandar chwng onek din theke oro kosto khe dukan rwo. Kintu chini nok rok kwrwi. Ang borokno sakha ang koyek din besto tongnai. 24 tarikh o ang Tehalabari program phai tongo, aphuru nong oro phainai. Phaikha ang tabuk. Ebong SDFO tongo oro, range officer tongo. Ang JICA project ni bisingtwi market stall swnamna provision tongo. Aro borokno ang sakha je 20ta market stall swnamnai. Noi jon ya teibo borok jara rwna muchungo borok phaito. Plus ekta open shed bo oro chwng rwnai. 10ta solar light rwi hor rogo bo to kwchwng tongna nangnai. Omo JICA ni bisingtwi kintu age khlaijakya, tabuk ang cheng sinai. Ang age sakha je taklaini je fund allocation tongo, aro market stall road side o tangnani bo kaisa provision narwkha. Sudu oro ya, kwbangma jaga no khlai di hinwi kintu order thangkha, DFO rok, SDFO rok, ranger rok, jaga jaga nai jekhane chini borok muya phalo. Kunota IGDC project bai wngnai, kunota JICA bai wngnai, kunota Element project bai khlaijaknai. Tabuk kintu o samung chenglak sinai. Aboni bagwi no ang oro phaiya. Sir, oro no borok kisa to kwbangma somosya tongo hai te. Ang montri wngmani 2 bosor pan kaya kho hai te. Ang to chesta khlai tongo hai te. Somosya to ani para bo tongo tak bai. Mane camera jodi phunukna hwnkhe kwbangma phunuk mano hai. Abono khlaina time nangnai, tobe samung choli tongo hai. Jemon rural development ni bisingtwi para amchaini lama rok, box culvert rok, nwngjaknai twi, electricity kwbangma problem tongo. Kintu thangnai 18-20 maso mutamuti chwng twrwk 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 samung aguk tongo. Another 2-3 years. Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Community Health Guard ni samung khlainairok borokni chakri no rwjaknai hwnwi notice yago manmani yagulo hasteni montri okra bai malainani thangkha tang salo. Aboni yagulo notice yago twi a samung khlainairokno khobwi saka, borokno samungni tikhlai rwkha hwnkhe borok tamo khe sanai. Aboni bagwino hasteni montri okra bai malainani phaikha hwnwi. আমরা এটা চাকরি না, 60 বছরে বাদ দিত। আমরা এটাকে, এটা কোনো নিয়ম পাই, এটা সম্মানীয় ভাতা আমরারে কইয়া দিতে। আমরা যতদিন বাইচ্চা থাকি এটা পামু। তাইলে আমরা আর কিচ্ছু চাই না, আমরা কাজটা ফিরে চাই। আমরা যাতে কাজটা পাইয়া ওষুধ খাইয়া বাঁচতে পারি। আমরা এখন ওষুধের দরকার। 2-3 তারিখ হইয়া আমরা ওষুধের দোকান থেকে স্লিপ হইব, টাকা দিতাম, পয়সা দিমু বাবা। আমরা কেউ এমনি রোজগার করি না, কেউ না। মানে সরকারকে আমরা লেগে মনে হচ্ছে করতাম পারি না, ভগবান করতে পারবো। আমরা তো কিছু জানি না, আমরা তো ভাবছি যে সারা জীবন পাইয়া যাবো, কিন্তু হঠাৎ করে যে আমরা এইরকম করবো, আমরা তো জানি না। 730 জন। আমরা কাজটা এখানে আশারা যে করে, এই কাজ করতাম আমরা। গর্ভবতী পোলিও টিকা ভর্তি করতাম, বাচ্চাটার পোলিও লইতাম, সর্দি জ্বর পেট খারাপ থাকতো। এই মাসের থেকে আমরা এই মাসে এই 17 তারিখ দিয়ে আমরা ইয়ে পাইছি, নোটিশ পাইছি, এই মাসের থেকে আমরা বেতন পাইতাম না। কিছু কইছে না। আমরা মরতেই হইব। এই মৃত্যু ছাড়া আর কোনো রাস্তা নাই, কারণ আমরা পরিবারও কেউ চাকরি করি না নাই। এক ছেলে দিন মজুরি কাজ করে, কাজ থেকে পয়সা না হইলে না, তাকে আমি করতাম না। ওষুধের পয়সা করতে হয়, এখন যে বয়স আমরা ওষুধের দরকার, আমরা ওষুধ ছাড়া তো বাবা বাঁচতে পারতাম না। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Bisramganj no Nogor Panchayat ni yago yapharya hwnwi tang salo Sipahijala ni Additional DM ni thani deputation yapharkha Tipra Mothani Chorilam Block achukphang Buddha Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk deputation yapharmani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Tipra Mothani Chorilam Block Chairman saka, Bisramganj no Nogor Panchayat ni yago yapharya hwnwi damrokmung rwkha. Borokni sanmungno administration gosiwi nahaira hinkhe phainai salo kotor bachalaimungo ongkhornai hwnwi. ADM স্যারের সঙ্গে তো আমরা কথা হয়েছিল। এডিএম তো, এডিএম স্যারের কতটুকু নলেজ আছে আমি জানি না। আমরা এই বিশ্রামগঞ্জ, যেটা আমরা বিশেষ করে সমতল আমতলী, এই জোড়পুকুর আর পুষ্করবাড়ি, বিবেকানন্দ পল্লী এবং এই নরজলা, এই সাইডটা টোটালি এই এডিসি এরিয়াতে পড়ে। তারা এডিসি লোক মেজরিটি, এখানে আমাদের এসটি লোক মেজরিটি। এই পাঁচটা ওয়ার্ডকে কেটে আপনারা নগর পঞ্চায়েত বানাক, আমাদের কোনো প্রবলেম নেই। এডিএম সাহেবের সঙ্গে এই কথা হয়েছিল, আমাদের অবজেকশন। আর যারা এন নির্বাচিত বিজেপির যারা ইয়ে আছে, মেম্বার আছে, তারাও অবজেকশন সাইন করছে। তো এটা তো মানতে হবে না, আপনি খালি নগর পঞ্চায়েত, নগর পঞ্চায়েত চিল্লাইলে তো হইতো না, না। ইতিহাস তো একটু দেখতেই হবে। বাজারে যেটা বিশ্রামগঞ্জ বাজারে আমি একটু আগে বলছি যে মানিক দেববর্মার পর্চা এবং দলিল আমি 2 দিনের মধ্যে প্রেস মিট করে আমি দিচ্ছি। এবং বিশ্রামগঞ্জ বাজারটা অন্য জেনারেল না, এটা আরটিআই কপি আমার কাছে আছে। আর যেই সমতল আমতলী, জোড়পুকুর এবং পুষ্করবাড়ি, এই নরজলা, বিবেকানন্দ পল্লী, এই তিপ্রাসা যে সাইডটা নিয়ে যারা সাইন করেছিল, কে সাইন করেছিল, এটাও আরটিআই কোন সময় এসে, এই কে সাইন করেছেন, আমাদের তিপ্রাসা কে সাইন করেছেন, এটা আরটিআই কপি দিলে তো এটা আয়া পড়বো। আমরা ক্ষতি মানে কি, নগর পঞ্চায়েত আপনার যদি মেজরিটি থাকলে করেন না, আপনি তিপ্রাসাদের নিয়ে আপনি নগর পঞ্চায়েত করবেন কি রে? আমরা চাই না নগর পঞ্চায়েত। আপনার এরিয়াতে জেনারেল যদি আপনার মেজরিটি থাকে, আপনি করেন না, আমার কোনো আপত্তি নাই। আমি নগর পঞ্চায়েতের বিরোধী নই। আমার schedule tribe লোক, schedule tribe, six schedule থাকিয়া, তারারে তুমি কেন এই জেনারেল করে, তুমি জবরদস্তি তুমি জেনারেল করে তারারে কেন চাই তুমি নগর পঞ্চায়েত বানাইতো? তুমি তাহলে চৈলাম বটতলা লইয়া গোলাঘাটি পাট্টা নিয়ে করো না। তুমি কেন মাস্টারপাড়ার লোক নিয়ে, তুমি কেন বরাক ট্রাইবের লোক নিয়ে তুমি করবা? এটা তো এই সব আমতলী পঞ্চায়েতের আন্ডারে। আর নর্দনা যেটা তো বাঁশতলী পঞ্চায়েতের আন্ডারে। আরে ফেস, আমার নাম বুদ্ধ দেব না এখানে আছে, আমি কি সিক্স শিডিউল লোক না? জবরদস্তি করে যদি আমি এডিসির আন্ডারে আছে, আমরা যদি এন থেকে বুলিয়া ফিলে যদি আনে, তাহলে আমি কিতা করতাম? এটা কি আমি মাইনে নিমুনি? আরে, আমার নাগ হইছে শিডিউল ট্রাইব, আপনার এর নাগটারে লইয়া আপনার নগর পঞ্চায়েত বানালে কি আমি মানবো নি? নাগ দেখছি না, ওনার নাগটা আমার থেকে একটু লম্বা। উনি তো মধুপুরের জন্ম, মধুপুর তো প্রায় 100 বছর আগে থেকে জেনারেল, তো এডিসি সম্বন্ধে কি বুঝবো নি? তা বিপিন আর বিকাশ আবার Bishalgarhni simi jeboni kokthum chini khorang. Koktisal horo achomsa hor jwlai bachamani bai khamwi taphla jakha khungnwi khungtham phalnok. Patimung Panisagar Uptokhali amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi soikha khungnwi fire engine. Aswk abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Aboni yagulo no patimung thaio thangwi sogwikha khungnwi fire engine. Fire service ni adongrok damsa tamwi soti thamchi chai tongmani yagulo yago phaikha hor jwlai. Phiyaba hor khama bai khungtham phalnok khamwi thapla jakha. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsal aisugo Sonamura thanani police khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha. Bini mung Alambi Hussain. Tangsalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Patimungno twi Sonamura thanani OC Taposh Das sakha, bono arrest khlaimani yagulo interrogation khlai saimankha drugs baniya khlaimani patimungo sabo sabo kwrwngjak tong borokni sinimung. Aboni bagwino borokno daktino arrest khlaijaknai hwnwi sakha police. ভোরবেলা একজন ড্রাগ পেডলারকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে আমাদের সোনামুড়া থানায়। তো অ্যাকচুয়ালি ওনার বাড়ি আমাদের যে সোনামুড়া পুরানো সিনেমা হল আছে, ওটার সন্নিকটেই। ওনার নাম আলমগীর হোসেন। আর উনি বিভিন্ন ড্রাগসের সঙ্গে, মানে ড্রাগস বিজনেসের সঙ্গে উনি জড়িত। আমরা একটা, আমাদের যে সোনামুড়া থানার এনডিপিএস এর মামলা আছে, তার সঙ্গে তার যুক্ত থাকার প্রমাণ পাওয়া যায়। তো ওই এভিডেন্সের ভিত্তিতেই আমরা ওনাকে গ্রেপ্তার করেছি এবং আজকে আমাদের সোনামুড়া মহামান্য আদালতে প্রেরণ করেছি এবং আমরা পুলিশ রিমান্ডও চেয়েছি। তো প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদে এবং ওনাকে ইন্টারোগেশন করে আমাদের যে পুলিশের টিম, ওনার কাছ থেকে অনেক তথ্য পেয়েছি আমরা ড্রাগ পেডলারের। তো এগুলি তথ্য আমরা আমাদের যে সিস্টার এজেন্সি আছে, প্লাস আমাদের যে বিএসএফ এর গোয়েন্দা দপ্তর আছে, আমরা ওনাদেরকেও শেয়ার করেছি এবং এগুলির সত্যতা যাচাই করে এবং এভিডেন্সের ভিত্তিতে যারাই এই ড্রাগ পেডলার বা এই ড্রাগসের ব্যবসার সঙ্গে যুক্ত আছে, আমরা অবশ্যই তাদের আইনের আওতায় আনবো। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang.